Bonjour bonjour، عسلامة، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا لاباس وفرحانين و vous passez un bon moment, une bonne journée ان شاء الله يا ربي. اليوم j'ai choisi باش نحكي معاكم على les 7 règles fondamentales d'une alimentation naturopathique. اش معناها alimentation naturopathique؟ معناها une alimentation qui prend en considération le corps dans sa globalité. Donc les sept règles هذوما فيهم deux règles اللي هما vraiment fondamentales و les cinq règles الاخرين elles sont aussi importantes, très très importantes même, mais les deux premières règles, souvent on les adopte pas très souvent معناها de nos jours, de plus en plus، واللي هما conséquences نتاعهم معناها vraiment تحسوا كانكم تطبقوهم، جربوا تطبقوهم، تحسوا vraiment un grand changement. Donc la toute première règle اللي هي manger dans le calme, le plaisir et la joie. Seul ou accompagné, hein. Donc, علاش manger dans le calme, la joie et la paix؟ على خاطر le corps humain, il a besoin de cet état باش يعدي une bonne digestion. على خاطر كي نبدا مثلا قاعد نتعارك وناكل، ولا قاعد نتفرج على اخبار وناكل، والا قاعد نتفرج على film d'action وناكل، ولا نبدا stressé ومزروب وناكل، le métabolisme نتاع البدن يتفرعس dans cette situation هذوما، donc يولي ما عادش لاهي بال digestion. هذاك علاش برشا عباد يقول لك، يقولوا لي نحس روحي بعد ما ناكل كرشي تتنفخ، ولا نحس عندي des gaz، ولا نحس روحي بعد ما ناكل j'ai mal digéré، ما تهضمش حتى لل5 تاع العشيه ولا قداش، فهمت؟ Il y a certainement d'autres, peut-être, dans certains cas, ça m'a d'autres, des pathologies ولا حاجة. Mais en général, l'alimentation qui se fait pas dans une ambiance اللي هي avec un minimum de calme, تتفرعس على خاطر البدن physiologiquement parlant, il n'est pas adapté في ال situation هذيك انه يعمل digestion cohérente، فهمت؟ Voilà, donc très important. La deuxième règle اللي هي la frugalité. اش معناها la frugalité؟ معناها on réduit de un tiers à un quart à peu près notre assiette, ce qu'on a dans l'assiette. على خاطر de nos jours قاعدين ناكلوا بالزربة، ناكلوا stressés، برشا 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 عباد هكا، وما نعسوش على رواحنا وقتاش نشبعوا، وما نعسوش على رواحنا قداش ناكلوا. Donc on se retrouve avec une assiette ونعاودو نزيدو وناكلوا شويه منا وشويه منا وشويه منا avec une quantité quand même considérable، فهمت؟ Je ne parle pas ici des personnes لطف عليهم اللي هما ils sont anorexiques ولا عندهم des carences ولا حاجه ولا ما ياكلوش برشا. نحكي d'une façon générale, pourcentage كبير نتاع العباد ياكلوا ناكلوا en quantité. Voilà, donc نحاول sans frustration bien sûr نقص une part de mon assiette tous les jours، حتى مغرفة كل يوم. Les règles هذوما مش انك اليوم تسمعهم غدوة تطبقهم، non, y a pas de frustration, y a pas de règles هكا معناها strictes. نحاولوا باش نسيسوا على رواحنا، خاطر زادا le plaisir عنده دور كبير. يعني انا اذا كان باش نقص شطر صحني و je perds le plaisir de mon alimentation، اسمح، mais نجم نقص par exemple مغرفه اليوم، غدوه ما نحبش نقص اكثر من مغرفه ما نقص، الجمعه الجايه نجم نقص مغرفتين، وبعد peut-être الجمعه اللي بعدها. Donc نسيسو على رواحنا tout doucement. Les changements هذوما ils prennent du temps خاطر on n'a pas l'habitude, donc بشويه بشويه, le temps que ça s'installe. سيسو على رواحكم مفيد، prenez-les en considération وحاولوا باش تبدلوهم tout doucement. Voilà, هذوما les deux premières règles fondamentales اللي قلت لكم ils sont pas très difficiles à appliquer. ياخذوا وقتهم peut-être pour certains, c'est pas grave, mais en tout cas le changement, il est remarquable. وصدقوني انا معناها ما j'ai perdu 10 kilos، ما عملتش حتى régime, j'ai juste changé mon alimentation، عملت une réforme alimentaire, une alimentation saine معناها naturopathique. وحدي وحدي نقصت، ما فقتش بروحي، معناها طحت من 70 ل 60 اللي هو mon poids idéal par rapport à طولي. Donc voilà, la troisième règle اللي هي l'individualisation. اش معناها individualisation, pardon؟ معناها انك تاكل selon tes معناها الفيزيولوجي نتاعك. اذا كان انت. ما تتحملش الحليب ويقولوا لك اشرب الحليب، c'est que c'est pas bon pour toi. اذا كانك الحليب نعمل عليه فيديو واحدة اخرى ولا نكتب عليه article، على خاطر c'est des fausses informations اللي يعطيوه لنا ملي احنا صغار. الحليب فيه كالسيوم، لازمك تاكلو surtout كي تبدا كبير، كذا كذا. صحيح الحليب فيه كالسيوم، mais فيه برشا حاجات اخرين تو نحكيو عليهم. وصحيح الحليب فيه الكالسيوم، اما الخضروات، surtout الخضروات الخضراء، فيها ياسر كالسيوم. Donc on n'a pas besoin de boire du lait. معناها حتى نوليو 60 70 سنة هما يقولنا اشربوا حليب، اشربوا حليب. يا اخي les animaux يشربوا الحليب هما كيف يكبروا؟ Non، il y a que l'être humain اللي يشرب حليب، même pas حليب امه، معناها حليب البقره. Donc هذه نعمل لما نخرج على ال sujet، هذه نعمل عليها فيديو واحدة اخرى. Donc individualisation معناها تاكل vraiment que ce qui te correspond. تاكل حاجات اللي يعني نشوف عباد يعملوا des régimes كلهم يخرجوا sur internet régime généralisé للعباد الكل، تنحي السكر complètement، تنحي درا شنو complètement، ثما régime du camp هذايا تاع tu manges que des protéines. Des régimes كيما هكا ما هماش adaptés للناس الكل. معناها ما تنجمش انت، d'ailleurs انت normalement طبيب نفسك راهو، اذا تسمع بدنك او تفيق اللي ثم عباد يمشيو معاهم les régimes وعباد ما يمشيش معاهم. اذا انت تقلقت من حاجه، c'est que elle te correspond pas. Donc les régimes، الماكلة individualisée، تشوفها انت selon اذا كانك تعرف تسمع روحك، sinon تشوف avec un professionnel de santé ينجم يعاونك باش يتنحاو لك les malaises هذوما نتاع كرشي تنفخت كي كليت درا شنو، عملت درا شنو، تقلقت، je digère pas، كذا، فهمت؟ يعني ثم حاجات tu n'es pas obligé باش تنحيهم، mais نجم تعوضهم بحاجات اخرين، ولا peut-être ال cuisson تاعهم ماهيش adaptée ولا، فهمت؟ معناها ثم برشا حاجات نجم تغيرهم. C'est ça la réforme alimentaire، c'est pas une privation، c'est pas un régime، mais juste des changements يصيروا اللي هما adaptés لل physiologie نتاع البدن باش يعيش en bonne santé، en longévité، en bonne santé. Voilà, la quatrième règle هي une large part de cru dans l'assiette. معناها كيف تبدا تاكل، ماذا بيا تبدا une grande assiette، معناها مش une grande assiette، une grande part dans l'assiette de légumes crus. سلطة، سلطة تعملها كيما تحب انتي bien sûr، مش سلطة تبدا مشخشخة بال thon وال maïs ودرا شنو. لازم يكون ثما des légumes crus موجودين en bonne quantité، على خاطر les légumes فيهم les fibres وفيهم les enzymes اللي هما يساعدوا بالكدا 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 على ال digestion تاع le plat que tu vas manger après. في تونس ناكلو برشا كسكسي، ناكلو برشا مقرونة بال sauce tomate، باللحم، donc ناكلو des féculents و des protéines، ما ناكلوش برشا خضره. ثم برشا عباد ياكلوا خضره، mais la quantité معناها يحط لك شوية هكا صحين صغير خضرة ولا juste مغرفتين وصحن مقرونه. L'idée لهنا c'est d'inverser، mais كيما قلت لكم ça prendra son temps، بشوية بشويه. انا كان تجيني مثلا تقول لي راني زدت مغرفتين سلاطه ونقصت مغرفتين مقرونه، je serai très contente pour un début. بشوية بشوية بدك يستانس وتلاحظ les changements، تلاحظ les améliorations. C'est ça le plus important، انك تشوف زاده les améliorations في بدنك، تولي ça t'encourage encore plus à avancer، surtout كي تبدا مقلق انت، معناها ما تعرفش بيك عندك قلق في الماكله، ما تعرفش علاش، وين ما تاكل تحس روحك ça va pas، ça agit même sur l'humeur، فهمت؟ Donc on adopte ces règles بشوية بشويه، واحدة بعد واحده، وكل واحدة تاخذ le temps qu'il faut. المفيد on adopte le minimum. La sixième règle, la cinquième règle, pardon, اللي هي manger le plus frais possible. على خاطر هذوكم les légumes اللي هما ما هماش de saison و les fruits اللي هما ما هماش de saison، هذوكم فقدوا une grande part de leurs nutriments، على خاطر ما هماش معناها légumes ولا ال fruits كيف تقطفوا من الشجرة نتاعو ولا تجبدوا من التراب، هذاك مازال à son maximum d'énergie ou son maximum de nutriments، les composés فيه. قد ما يقعد ايامات قد ما يقعد يتنحاو منه، خاطر ما عادش il n'est plus rattaché à la source، فهمت؟ معناها اذا تشري الخضرة نتاعك par exemple نتاع جمعتين، شي يلقى فيها في اخر الجمعتين ولا في اخر، فهمت؟ حاولوا باش ديما تاكلوا، تشريوا الخضرة نتاعكم le plus souvent possible و le plus frais possible. ما تاكلش حاجة ما هيش de saison. به la sixième règle اللي هي on essaye de manger le plus biologique possible. صحيح اللي في بلادنا مازالت مش موجودة الحكاية هذه، مش موجودة برشا معناها، mais نحاولوا قدر المستطاع. كيف تشري خضرة وغله، تشريش التفاحة المدوره اللي تلمع، اللي مزينة وحمراء ومزيانها، تشوفها visuellement elle est trop belle، mais elle est bourrée de produits chimiques باش تولي هكاك مزيانه. التفاحة اللي ما هيش مزرقه وكل شيء، تلقى هذيك اللي فيها هكا ضربات نتاع les insectes. كيف يجيو les insectes، ما يجيوش les produits chimiques، خاطر les insectes يعرفوا اللي هو c'est pas bon pour eux، اما احنا ناكلوا les produits chimiques. Donc اللي تلقى فيها هيك l'insecte، الضربة نتاع l'insecte، هذيك الضربة الكحله وكل شيء، نحيها بالسكينة et tu manges، c'est du bio. حاول باش تختار حاجات bio، حتى في ال supermarché حاول باش تختار des aliments bio، المقرونه والكسكسي والحاجات كل معناها اللي تشريهم، فهمت؟ حاول باش تشري، ما تشريش حاجات معناها حاضرين، ماكله حاضره. حاول باش ما تشريش les jus الحاضرين، حاول باش تعمل des jus frais في دارك، فهمت؟ هذايا كيما قلت لكم شوية بشويه، ماكش باش تبدل كل شيء d'un coup من نهار الاولاني، ça prend son temps. انا j'ai fait 3 ans de formation naturopathie باش j'ai adopté ces habitudes. معناها ça prendra son temps. ثم عباد ياخذوا rapidement les habitudes، ثم عباد ياخذوا plus de temps pour ça، et c'est ok، c'est pas grave. المفيد انك تحطهم في مخك، le temps que ça s'installe، بشوية بشويه. تبدا حتى un tout petit changement عملته، félicite-toi وقدم tout doucement هكاكا. Voilà, la dernière règle اللي هي manger le moins raffiné possible. ال raffinage وين نلقاوه؟ في السكر الابيض، نلقاوه في الفارينه البيضاء، نلقاوه في المقرونه والكسكسي، les produits اللي ناكلوهم الكل هذوكم، العجاين اللي ناكلوهم الكل هذوكم. اليوم في تونس la plupart sont raffinés، والباجيت نتاع الشارع بالفارينه البيضاء raffinée. معناها؟ القمح الكامل il a transformé un processus de dénaturation ou de raffinage qui se fait par des produits chimiques. Donc شو يعملوا les produits chimiques هذوكم؟ يقتلوا les nutriments وينحيو ال peau هذيك البرانيه اللي هي فيها des fibres، برشا des fibres، واللي فيها برشا des nutriments. الدخلانيه اللي تقعد فيها برشا سكر وبرشا جلوتين. هذايا بالنسبة للقمحه. بالنسبة للسكر والشعير والحاجات هذوكم، c'est semblable à peu près، mais ils suivent le même processus de toute façon. Donc انا لقيت في MG سكر complet، موجود في MG، هذاك MG اسمه حسيلو. وبالنسبة les farineux sucre، حاولوا باش تشريو sucre complet. وبالنسبة les farineux، حاولوا باش تبداو ب les farineux biologiques قبل ما تختاروهم complets ولا semi-complets. ابداو بال biologique قبل. كي توصل ال phase هذيك وانت ابدا بدل semi-complet والا complet، idéalement semi-complet، خاطر العباد اللي مستانسين برشا بال raffiné يجيهم صعيب على les intestins نتاعهم ال complet، خاطر فيه برشا des fibres. Donc ابداو بدلوا بال semi-complet بشوية بشويه، وبعد امشيو لل complet. Juste une dernière remarque بربي نسيت باش نعملها بالنسبة لل alimentation le plus cru possible. Pas pour tout le monde, il y a des gens qui supportent pas le cru. خاطر عندهم certaines pathologies. هذوكم bien sûr ما يلزمهمش يستعملوا ال cru dans un premier temps حتى يداويو les pathologies نتاعهم، فهمت؟ Donc اذا كانك ما تستعمل في الريجيم تاعك ما يلزمكش تاكل cru، نجم تاكل légumes طايبه، فهمت؟ المفيد تاكل un minimum. ثم عباد زاده ما يلزمهمش خاطر عندهم diarrhée على طول وكذا. Donc هنا نرجعوا لل règle الاخرانية تاع individualisation، اللي هي تاكل شنو لازمك، فهمت؟ تاكل vraiment ce qui te correspond اذا كان عندك des perturbations، des pathologies وكذا، وتشوف avec le professionnel de santé نتاعك كيما قلت لك. Donc en gros هذوما هما les sept règles. ان شاء الله يكونوا زادوكم حاجات جدد، ان شاء الله يكونوا عجبوكم، و je vous souhaite beaucoup de bonheur، beaucoup de santé. تلهيو برواحكم، prenez soin de vous، c'est ce qui compte، la santé et la joie. Je vous souhaite beaucoup d'amour. هاي نهاركم زين، bye bye.